Asuk kisa. Dara chwng phainai, oro to chini actor bai malai tonglai ta. Tei nangya. Belai khe hambai, norok media no bo omo hai jora kaham rwmani bagwi. Aro tabuk to joto no se chukya je bong yapri naharmani kaham no. Tini ang bo malai ya hinwi borok bai, ang bwkha uansukmaya, malai onek tongthokha, chubamani bagwi, tini ta. Tamo tai bobo hai, amo hai je social work khainai rokni bisingo norok nini, nwng bo to kaisa artist borok, bahai kobokna muchung? Je omo hai khe chubamani ani bo bwkha o muchungo, hai phano chwng yago bwkha chuk phano yak chukya. Aboni bagwi tabuk borok je yapri naharmani borok social worker him tongmani. Borokni Isor bo hamri kaham rwthwng, kwthar khe tongthwng. Bong je naisingmung, je kwrak khe borok tubui omo hai khe tabuk kwrwi rokno chubai tei kwma no guri naikhe tongo. Kwchangmani ri kutung kwrwi, horo thunani komol kangsa kwrwi. Abtwi rokno naitugwi borok rwi tongmani belai belai khe hambai, borokni samung tei warthwng. Nwng to khoroksa nwng artist wngwi nai, abo hai je social work khai tongmani. Thinango nwng artist no karwi bo lukurokni bagwi kaham samung tangnani muda muchung bahai? Abo tabuk to ang aswk uansukjaya kho. Jate uansukna nangphuru uansukwi yapri no se ta. Bro no khe nwng bro je omo hai samung kaham khlai tongmani, hwnkhe borokno support rok khai tei loge rwnai do borokno bomo hai uansuk? Samung kaham hwnkhe ba ang phan loge rwmanai, bui phan ma rwnai, karon sitra to keb thangya he da. Jotono kaham ni bagwi uansuk khe ang bo kaham digi ma thanai ta. Hambai, chini media person rokno. Ang bo uansukmaya tini chini takhuk Lila, chini Kokborok comedy je film. Tabukni jorao chwrai theke bura burichuk porjonto chwng mobile no nailainai, time pass ba somoi karilainai, bwkhano fresh khailai. Bongni je acting khailaimani, abo wngkha kisisa bujijaknai moton bo tongo, somajno bo borok phwrwnglaio. Hwnkhe aboni bisingtwi chwng nugwi mano, mwnwijaknaino bisi kwbang khlainai borok somajno bujoknani chesta nao. Hai hwnwi bo ano khobor rwkha, bo bai malainani bagwi. Aboni bagwi chwng tini tei jotono ani logi je tongnai norok nukmanano, borokno chwng ringwi nai bini je muchungmani, bo ang bai je somaj sebi samung khaimani no nugwi hamjagwi malaina muchungmani chwng tini, tinini salo je Ingreji 7 tarik, tini hai 2026 ni dino ang bo bai phainai bini nogo. Norok nukmanai bini nogo phainai, ang niji sono phai bo malai phaikha. Tai bo koklam bo salaikha, bo agami dino ani samung khaimani hamjakma nugwi bo makhano khatungjakha. Khatungjagwi bo agami dino chwng manya samung khainai ba chini samung nono bo hamjagwi khwnai mana norok bo je samung kaham khainai nono logi rwnani hinwi bo uansuk. Hingke abo hai khlainai bini thani chwng kokrok salaikha, tai bini logi song madam bai bo ang kok salaikha. Hingke chwng tini oro phaimani hingke bini ekdom bini nijoswo nok o jaga phainai, chwng bai kok salaimani yagulo chwng tei kaisa jaga chubachu khailainani bagwi thanglainai. Sir, boni team o do teibo borok tongo, thinango borok bai do nwng malainai bahai tamo uansuk? Abo hai ang malainai hinwi uansuk tongo. O thaising kisisa ang kok paisujako. Chwraini simi je bura jora chwrairok tabuk je nainai, je mobile no je somoi katirwi tonglaimani. Hwnkhe chwrai khoroksa tabuk mai charwnani, mai chana soya wng tongo somoio suduno se. Chwraino mobile sarogwi bongni je video rokno phunugwi rwkha chwrairok o pungwi mai chalaimarok nugo. Hwnkhe abo hairok kwbangma borok chini somajni society rokno agogrwi je twlangmani ba je somoi time pass khairwnani ba mind fresh khaimani jaga rogo ang belai khe hamjago. Hwnkhe aboni bagwi thaisingo tamo se sakamo, Broni team je teibo bongni je team, je bongni team kwbangma bongni KSF, KSM da wngkha mo? KSF. KSF je team, bongni je director ba writing je swinai, ba bongno je content nai, bongno acting no phwrwngnai, borok bai malainani bagwi chwng kok salaikha. O jagao chwng salsa borok bai picnic khlainai, borok joto bai malainai, chwng ek loge ek songe khlai samung khlainani bagwi nai chwng kha tonglainai.